mesaul e Mister Salvador Tellames, e mera el ungil tutau el mer kau me a Leilani Reklai me a rebek el chad er a media. Me domuchel er tia el press conference er kid e kmal kumtechei er kemam el rokui, kid el rokui el ngar tia el room, a rechad er a Belau. E a kot e kede doldang se mereng a sulel a Rubak el Dios er a mle ungil el chais el kuk mlo sebechel a Minister Roberts el nguu me a rechedal over the weekend el kirel sel test results er a suspected case el mlo er a Guam e te siraber er ngii e meskid a bleketakl el uase ng negative, ng dimlak el secher er tia el coronavirus. Kuk mera el uase ng locha mle kora mlo klou el chelellakl a rengrir me a uldesuir me a cheliuir a rebek el chad e Salvador over the weekend. Understandably so, le ng kede bek el chad el mle ulureng e miluluuch el uase bo lak el uaisei kid. Me ng first and foremost, a kede open er tia el press conference el kmal mereng a sulir a rokui el chad er a Belau, especially Christian community er kid el ngak a mla mo medengei Salvador e medengei el uase ng every day el ngar er ngii a tokubets el ongdibel er a Kristiano el meluluuch el kirel a beluu er a Belau er a bek el sils, afternoon me a klebesei me a tutau. And I think sei a blessings el bebil er a taem e kede ouedikel a bedenged er a me a uldesued el kirel a tekoi. E ng di kired el dirrek el mo melechesuar el uase a faith, a klaumerang er kid me a nglunguuch a dirrek el kmal osebelid er a betok el taem. And that's a point to be emphasized er a bek el taem. Me ng chelecha el sils e Salvador e a ta er a klungiolel tia el chais el mla mei el uase ng negative, me ng diak a confirmed case er a COVID virus er a beluu er a Belau. A rullid me ng mo sebeched el focus a more attention er kid el kirel a kuk health er a keizai me a kerruul me a delengcheklir a rechad er a beluu er a Belau. Kired el kuk mo a ikel ukeruul el mo sobecheklterir a rechad er a delengcheklir er a bek el sils. E a, as we all know, a Minister Sadang me a sel committee er a social and economic group el kirel a tekoi er a keizai me a delengcheklir a rechad a melemolem el oureor er chelecha el Sunday el mengetmokl aikei kid el proposals me aike el uldasu el ngii a mo ousbech a tekoi er a llach me a lechub e ng mo ousbech a directives e kede mengetmokl. It's gonna be a very interesting week el kuk sebeched el focus attention er kid el kirel aika kid el tekoi. Di for now e me kulengit er a Minister Roberts me lebeskid a update er a tekoi er a health. E ak mereng a sulel ngii me a bek el toktang me tirke kid el ngar er a front line er a tekoi er a health. I think aki kede blechoel el ngar tiang e mesa daurerir tirka el chad e Salvador, ng di sel denguu ua tia kid el test result el mo uchul e ng kora mo kiei er ngud. E ng dirrek el kired el recognize el uase ng ngar er ngii a efforts er a rechad er a bek el sils el tir a ngar er a front line el omtechei er kid el mengetmokl aika kid el ureor. Me ng di mention er a rechad er a hospital, a retoktang me a renurse me a rokui el staff el tir a ngerechelir el mengetmokl aika er a bek el sils. Of course, a immigration me a customs me a quarantine, me tirke el chad er a airport er a ureor, a rengar er a port. All of these people el tir a dedu el uase te ngar medal a tekoi er a ureor el kirel ua tia kid. I think we need time to say thank you, e de continue el melemolem er tia kid el ureor el kirel. With that, Minister Roberts, come, please, e kuk update er a rechad er a Belau. Mesaul e President, e ungil tutau, me kid a rechad er a Belau el rokui. Tutau e Salvador, me a Leilani, me tirka el chad er a press conference. Sei kid el dilu a President, de ngeltengat, e a Rubak Dios a kuk mla sobecheklid er a ikal mla mo merek el tela el klebesei me kede remain el kuk a klou el rengud, ng di a ureor a dirk melemolem. Me ng kede mereng a saul er tirke el chad el rokui el blak a rengrir el oureor. Ng di ngeltengat er ngii kid el smecher er kid el PY el mlo negative. E di soak el lmuut el mengeteklii me a rechad er a Belau el rokui el uase ikel ureor el loruul a tirka kid el ngar er a front lines er chelechang a diak el beot el ureor. E even a case er a PUI, a kot el klou el effort a mo soiseb er ngii el diak di kemam a ngar er a hospital a decide. Aika, oia international effort, tirke el partners er kid er a CDC me a WHO, e through aike kid el advice, e we take every step just to prove one PUI, including a lsekum ng mo er ngii a positive case, me ng di osisiu, ng diak a, tiang a beches el rakt el dirk 3 months, 3, 4 months er a lomuchel, me ng betok a ikel beches el kid a ultuil er aike kid el partnership er a CDC me a WHO, e meruul er a ureor me ng kirel mo klou a rengud, diak a kumdasu el uasei ng ikang a di kemam el mei el mei e meruul el kuk di kangtang, tia klou a ureor el merael er ngii. Sei kid e kede mereng a sulir tirke el kmal blak a rengrir el oureor el ngar er a front lines. E tia kid e President a update er a kuk teletelel tia el rakt over the weekend. E a sel domes er a beluulechad e ng di ua Sina a bla bo er a klou er ngii. Di rest er a beluulechad a continue me lemiakl. Ng mo 1.27 million a chad a mo smecher worldwide. Klungel a mo smecher er a Merikel a mla mo over 330,000. Ng ua continue di mera el mo klou er a Merikel. E a tirke el kuk mla mad er tia el rakt el worldwide a ngar er a 69,000. Tirke el mla recover a 260,000. Me ng ua telkib el ngar er ngii a recover e ng di ng ua el meoud, 50,000. E a tonari er kid er a Guam, se er a Saturday, e ng mla er ngii a lmuut additional nine positive cases, e le ng additional 19 positive cases, me a total er a Guam er chelechang a mla mo 112, e four el chad a mla mekerior el mo smecher. Me kede omes er sel locha er a Guam me a dirk merael el mo er bab. Me kede di ngerang el nguu, e hopefully tirke el chad el ngar, kemiu el chad el ngar er a Guam ke mo kerekikl, e mengetmokl a bedengir, e oltirakl aike kid el measures me diak bo msecher. Saipan a remain el eight a smecher er ngii, ngii di ua a mla mad. E a Huriping er chelechang a approaching 3,200 a mla mo smecher, e 152 el chad a mla mad. Di tutau e ak milengedecheduch er a kuk ngii a report er tirke el smecher er kid el ngar er a Huriping er a te kmal selbechakl el ngar er sel blil a smecher. Diak a sebechir el tuobed el mesterir e mo er ngii, every day ng ngar er ngii a oderuchel el kuk tuobed el mo ngmai aike el supply el ousbech. Ng di so far e te kmal selbechakl. Taiwan me ng dirrek el di osisiu, tirke el smecher er kid el ngar er sei a Shin Kong a kmal blak a rengrir el omtebechel er tir, me te, they're basically safe. Sel blil a referral er a Hawaii, me tirke el smecher el ngar er ngii, me a ngar er ngii a smecher er kid el ngar er a Shriners, tirke el hospital a kuk mla hold er tirke el ngar er a hospital, e maintain te di safe, me tirke el ngar er a blil a smecher so far e ng diak a kora mekngit el chais er chelecha el taem, so far everybody is safe. Ng kuk teletelel a ureor er a beluu er chelechang, aike el longetmokl el kirel a tia kid el rakt a lsekum ng ngera mo er ngii a ua el smecher, aike el alternative care site a mla mo merek, me ng chelechang di kldmokl e merekong e standby el lsekum kede mo ousbech er ngii, e kede mla mo sebeched el ousbech er ngii. Aike el isolation room er a hospital a dirrek el mla mo merekrek, di mekekerei el ureor a merael, e chelecha el taem e te di continue er chelecha el week el finish, e basically ng mla mo complete. Tekoi er a lab me a testing, tirke el two experts el mei er a last week a mla muchel a testing me a training er a mesil, e chelecha el sils e te meruul a hands-on lab training, me aika kid el ICU training, e melemolem er chelecha el week me a next week. Ikang a open el mo er aika el private clinics, me ngike el chad er a lab el ngar er a PCC a ngar er aika kid el training el obengterir a rechad er a hospital. Sel domes er ngii e ng di merael el mo merekrek aika kid el kuk ngerecheled el ngar er a beluu el mo sebeched el test, e ngar er ngii a smecher el take care er tir. Kid a mengiil er sei kid el biosafety hood el arrive either late Wednesday me a lechub e early Thursday. E sel lemei by the end of the week, e kid a hopefully ng mo tir a mla train a rechad el rokui e mo sebeched el meruul a test. telkib el increase a capacity er kid me ng kede kuk mo sebeched el omdasu a reopen a school, a bebil er a activity er a beluu. In the meantime, Salvador, ng ua di klou a ultutelel tia kid, aika kid el preventive measures, aika kid a silbeklid from day one el mei er chelechang, e kired el melemolem el meruul. Tia el meriso a chimad, aika kid el avoid a close contact, social distancing, e omsecher e mkiei er a blim, self isolate. Ng di aika kid a doltirakl, e dolemolem el meruul, me aika kid el screening, a ngii di el diall el me soiseb, e ng diak a skoki el me soiseb, ng di ngar er ngii aika el cargo ship, e aki melemolem el screen, e check er a rechad el rokui. Make sure ng kede maintain er tia kid el clean environment el so far e ng dirkak a debetik er ngii el smecher. Domdasu e de continue tia kid el teletael el mo omes aika el trend er aika el beluu el meliuekl er kid, e ng sel ko a klou el rengud, e deruul aika el test me a facilities er kid el kuk mo kldmokl. E ak tung e ngar er ngii a ker e kom mo mesulang. Ngar er ngii a kermiu el kirel aika el mla medung er a minister er a debo er a sa Vice President a kuk report a NEC. Sulang Mister President, e tia el ker a mo er a Minister Roberts. A rechad a kora mla mo kiei er a rengrir el lak a skoki el oltak er a rechad el me soiseb. Ng di kora ngar er ngii a dirk kekerei el sebekreng el kirel a ikel diall el me soiseb el oltak a uleklou. Me a ikel skoki el oltak a klalo el mei. Aike sel lemei e te disinfect a chelsel a ikel containers me a klalo el me soiseb, le te kmo ngar er a 12 hours el mo 24 hours e tia el virus a mo sebechel el mad el ngar er a kora surface er a klalo. Dirkak a mo disinfect a klalo, that I know of. Ng di tirke el chad el mei, a chad a cargo di ngar er a chelsel a skoki el mo te merael. Ng di ikel cargo ship a lemei e te di screen er tir, e merekong e te di ngar er a diall e diak a belked e merekong el mo te merael. Di klalo el ngar er a diall a lemei already ngar er a chelsel a container me a chelsel el meketeket el merael me so me ng telkib el kekerei el risk er ngii. Aike el mla er a ngar er a cargo, of course, te load er a Guam, ng di ngar er ngii a remerut. Ng di so far e ng diak a, so far e ng dirkak a mo disinfect. Ng di dolemolem el ourael, as long e ng diak a contact el merus el smecher, and then we still safe. A kleald, tia kot, tia kleald. Tia el rakt a mla, tia el kleald, ng di mo telkib el mekeald e mo medirt, e usually clear up. Bai sel ngar er ngii a telkib el rekolt, el mo rekolt a blai, sel last el meketeket up to 12 hours in some. Di kleald, ng di within a few minutes e ng mla mo dibus. Kid a klou a ultutelel, kid a mekeald a beluad, kumdasu a dolemolem me aikakid el effort, e can help us to some effect. A rua container a diall el oltak a keled a kmal mekeald, sel a dirrek el help. Tia di question e Minister Roberts, me ng kora mle cheldecheduch er a before a se a sel last el flight el ultak er a rechad el mei mle March 21. Mle last el mei pick up. Ak sel ulebetets er a passengers el mei a mle March 21. 21, okay. 21. Me ng ua blo el merek a 14 days er a, se er a last Friday. Me ng omomdasu ng sebechem el uasei ng diak el all time, ng sebechem el kmo uasei ng diak a tia el rakt er a chelsel a beluu er a Belau. Ng diak sel mo ng diak, ng di the longer the time period goes, and the index of suspicion gets better. Ng kede uasei, kekerei a techellel. Sei kid a soad el omes er ngii, e lsekum ng merael el mo cheroid a ikel time, a ikel last el meklou el omerael el silis, me a lechub ikel group el me kuk mla er a merael, and we feel much safer. Me ng so far, el mei er chelechang, e ng kora diak a klou el rengud, except ngka kid el last PUI, e ngii a mla er a 14 day er ngii er sel mei. Ng di kid tia el ngeltengat e ng kuk mlo negative, ng di so far ng kora diak a suspicious case er chelechang. Ua ngera traffic el eko er a hospital e toktang er a ua el kora? Actually, chelechang, it's very interesting, President, a rechad a dirrek el di hospital e te medakt el mei. Me ng traffic a kekerei, e usin a, before a emergency room a kora traffic el blil a kede di mo sngos e mo te me a rechad a bai take care a ikakid el mekekerei el ngar er a blirir. Unless e ng kmal smecher a rechad, e ng di basically kekerei a traffic. E a rechad er chelechang a tirka el chad er a hospital a ngar, me a rullii a schedule er aika el dispensary. A kmal aika el last 2 weeks e te kora me mengeterodel a teletelel a ureor. Di chelechang te mla rullii a schedule, e operate er aika el dispensary, so hopefully a rechad a kuk take time el mei er aikakid e ngar er a osongel e diak el rurt el mei a hospital. And maybe se a ta er a points el kemiu el chad er a media el soad el emphasize er ngii, a threat er a betok el bedengel a threat er a ngar er ngii, me ng diak de stop el meruul aika el loruul tirka a betok el distancing me a omart er a isnged me a ngered a doklukl e sanitize, ousbech a soap me a alcohol. Aikakid a continue el meruul e ng locha bai mengal el mo aika el bebil er a threat me a rakt a meriou. So I think it's a good thing. Di aikakid el symptoms me a testing er a kuk COVID a kid tia el mo dmokl er kid. So, Di last question, Minister, tirke el, tirka mkua remenges a chais el uase tirke el 112 el positive er a Guam me ng ngar er ngii a kuk chad er a Belau el ngar er a chelsel? Sei kid a dirkak, e ng di kuk report el ngar er a Guam el mei, e sei dirkak. Ng di ikel kuk report from the CDC, ng diak louchais el mo ta er a beluu, te di uase ng. Actually, sel 112 a tirke el di residents er a Guam, 155 el positive a resoldau el mla er sel diall, ng di tirke kuk isolated er a different area. So we're talking close to 300 el smecher er a Guam, on the island. Minister Robert, tia el llechul tia el COVID-19, ng mei el ua llechul a CDC el kirir tirke el chad el smecher er a HIV me a lechub e ng AIDS, el diak el kirir el daibilsang a ngklir el mo er a, me a rechad er a beluu bo lodengei. Actually, confidentiality a ngii di el rakt, even sukal me a high blood, ng diak el kirel a hospital me a lechub e ng ikal oltobed a ngklem el mo er a, you know, el mo er a public. Aikakid a guidelines el dousbech, unfortunately, kid a kmal kekerei el beluu, me ng, you know, ng meringel a domart aikang, e ng di ng diak el hospital a otobed aikel, ng kot el meruul er a hospital a, you know, divulge information el kirel a sel Privacy Act a kot el klou a ultutelel. Ng di sel llechul a HIV a dirrek el kmal mesisiich, ng dirrek el di ngak e diak kudengei. Minister e diak kudengei. In fact, ngka el PUI me ng dimlak kudengei a ngklel until bai mo er a media e mesang. That's how it is. Meringel. Sulang Minister Roberts, tia el mlo merek el Sunday e kemiu a ruul a public hearing el kirel sel special regulation a Ministry of Health el kirel tia el COVID-19. E a beluu er a Taiwan a ldu me ng kmal mle mesisiich el torbengii tia el rakt a seikid el klisichir el tilobed er a kot el ulel e ouchais el mo er a rechad er a beluu er a Taiwan a ikel loruul a government el kirel tia el virus. E a osisiu el taem e ng ngar er ngii a llechir el sekum te otobed a media diak el mera el tekoi el kirel tia el rakt, e a government a melsiich ngike el chad el ultobed a ikel information. E dirrek el ngar er ngii a penalty el obengkel a lsekum a rechad a diak lotirakl a ikel measures el government a ouchais el kmo ng kiriu el oltirakl. Seikid el regulation ng mo address aika me a lechub e ng kuk di address a ngodech el tekoi. Sel quarantine regulation a dirrek el kmal mesisiich el ng di sel di klisichel a minister e merekong e declare a quarantine. E sel ismerii a chad e merekong e monitoring el mo er sel bo lungil, sel ledu Ministry of Health el mo er sel mo ungil. E dirrek el sel through sel ngousbech er a klisichel a Minister of Justice el mo enforce er ngii. Actually, ng mesisiich. No, e a kumdasu e ng klou a ultutelel, aikei sel uchul me aikei kid el beluu el domes el ungil a kora contain er tia el rakt, especially Taiwan, me a Singapore. A ngar er ngii seikid el measure, me te mesisiich e enforce er ngii. a Merikel me aika kid el bebil er a beluu te kid el relax a se kid, you know, tekoi er ngii, a uchul me te kid el mereched el spread a rakt, ng meringel el contain er a rechad. Me ng, you know, sei Taiwan is recognized for being one of the best response el mo er tia kid el COVID-19, simply because of that. E ngak kid e Salvador, a kumdasu a kot el ngii el sukid a kede kaiuerenger er a beluu. E me kmal ke se er a dedu a president me a leadership me a rokui, me a rubekul Belau, me a, you know, kede, we take everything into effect. Me kmal, e tibir a ta el tekoi e meruul er ngii. From the beginning, kid a ulemuchel, ng diak a chimo el ngar er kid. Ng diak a testing capability er kid, ng ngesonges a supply er kid, ng ngesonges a rokui. Ng di ikel measures el mle sebeched el remuul a mo kaiuerenger, se uasei, kede start to screen a airport, e merekong e close a kot el medal a omerael er a Sina, e se mle kot el mekedmokl er a kmal di rokui. E merekong e kede melemolem el meruul aika kid el rokui el mei er chelechang, dirkak a testing er kid, ng di aika kid a doruul e sobeklid. Me a kumdasu, even though ng mo er ngii a test me a kldmokl el hospital, ng di dolemolem el meruul aika el rokui e de kaiuerenger, e lak a chimo el chad el mo smecher, e sei kid a chimo el kot el klou el ungil tekoi. Sulang Minister. Sulang, Minister. A UN, a United Nations, e Salvador, a ngar er ngii a kmeed el 200 el beluu el member. A domes a latest report, e di 18 el beluu er a beluulechad a dirkak a COVID case el confirmed. E a Belau a ta er tir, aikei kid el 18 cases el sebeched el uasei kede virus free. Me ng diak el kekerei el tekoi. Even me a chelsel a Pacific el betok a mekekerei el beluu el ua kid, ng di unfortunately ng ngar er ngii a rebebil el mla mo confirmed cases er tir. Me ng bebil er a taem e kede kora blechoel el uasei a tia el kede isolated, kede kora ileakl el beluu, e mekesai, e kekerei el beluad. Ng di maybe tia kid a bai ngeltengeted el kora kede mekekerei el beluu, e mekesai, me ng sebeched el oba chimo el tekoi, e kaiuerenger, e kakull, e oltirakl a tekingir a re professionals. Me ng sei kid sel chimo er a point e Salvador el bla mtouch er ngii kau me a Minister. Sel kekerei el beluu e kede di kaudengei, e kauchad, e me ng sebechel a klou el telemellel a false information a lsekum ng mo er a media, especially ua Facebook, el diak di el false el merekong, dirrek el tomellii a privacy er a chad me a reputation er a rechad. And I think we learned this best er tia el mlo merek el case, tia el PUI, tia el person under investigation. Family er a rechad me a beluu el blai er ngii ngka el chad el mei me a ureor er a amt me a private a kede kora mlo ua outcast er a rechad er tia el state only because kede mlo medengei el uasei ngka el ta el ngalek e mla er ker el beluu el mei. And those are the kind of things el diak a ngera rellii e bai oitechut a teletelel a urered er a bek el taem. Me ng ungil uleklatk el mei er kid el uasei bo de respect a, e doltirakl a mera el information, e dirrek el de respect a privacy er a rechad el ng klou a techellel el tomall a betok el tekoi. Okay. With this, e dolengit er a Vice President, kuk ngar er ngii a bebil er a issues er a NEC el beskid. Oi, ungil tutau e President, ungil tutau el mo er a re ministers, e me a ungil tutau el mer kemiu a rechad er a media. A kot e a last week e mle chad er a NEC a ulureor el meringel el mengedmokl er sel contingency plan in case e ngka kid el mle PUI a mlo positive, e ng ngar er ngii sel plan el kired el put it in place right away. E kuk ngar er ngii a ikel kirel el mo mengedmokl el oltirakl er sei kid. Ng di tia el ngeltengat el ng mlo diak de bo er sei kid, me kede kmal ungil a rengud el kirel. Me ng uaisei, me ng dikea dengar sei, e kemiu a rechad er a media, ng di a preparation a melemolem. Ua ikel bla ledung a Minister er a Health, a rokui el tekoi a dirk melemolem a ureor er ngii el prepare er a beluu er a Belau. Me ng kldmokl a rokui el tekoi er ngii el in case e ng ngar er ngii a duubech er a chelsel a beluu er a Belau, e a beluu er a Belau a kldmokl el kirel. Me aike kid a merael a ureor, tokuni, aike el kora sites me a ngerang ngklel, aike kid el mocha mekedmokl el mocha merek, e kid a mengiil aike kid el sel ngar er a diall el mei, e ngii a mo complete aike kid el mo sebeched el test er a rechad er a beluu er a Belau. Engdi a aike el training er a rechad er a ureor a melemolem el merael er chelecha el week. Mla mirrael er aika el mla mo merek el Sunday, e melemolem el merael er chelecha el week el moktek a uasei me kede tirke el chad el rokui el mo involve er tia el mandatory quarantine, sel lluut el mo er ngii a reokiak el rechad er a skoki el lluut el resume, el ngar er ngii a rechad el me kmerd er a Belau, e sei kid el teletelel a quarantine er a beluu er a Belau el ngar er a airport, all the way el mo lmuut er aike el basio el hotel el ngar er ngii, me aike el alternative care sites, me a rokui el tekoi a ungil kldmokl me a rechad a medengei a ngerechelir, me ng ungil besul a rokui. A moktek a uasei kede mekerang e a lsekum ngera el tekoi me ng mo er ngii a rakt er a chelsel a beluu er a Belau, e ng diak el sebechel el mo iuul el mo er a rechad er a ureor, me a dirrek el mo er a rengodech el chad el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. Sei kid a melemolem el merael a ureor er ngii. Ua el a kuba tia el maik e kemiu a rechad er a media dirrek el kuuchais el uasei a tekoi a mla ngar er a rechad er a NEMO el mei el uasei a lemed a mla lmuut el merael el oldengelengel el mo er eou. Ng ngar er ngii aike el three el phases er a teletelel a ralm el bla lekedmokl el oltirakl er sel ua llechul a ureor. Sel klou el ralm er kid e kede ngar er a voluntary basis phase. El kid a di kid el mengedmokl a ngar er a conservation. E sel lsekum a mla lmuut el merael el oldengelengel el mo er eou, e kede kuk soiseb er sel phase two, me a lechub e ng warning phase. Kid er chelecha el sils ng ultuil aike el report el mla tuobed er chelecha el tutau el mei er a rechad er a NEMO, e a lemed a mla mo er eou. Me kede ngar er sel phase two er chelechang, kede ngar er sel warning phase. Me a NEC a mo meeting er a klukuk, e I'm sure el uasei ng ngar er ngii a kuk mo tuobed el recommendation me aike el kuk action er a NEC el kirel tia kid el tekoi er a ralm er a beluu er a Belau. Di dousbech er tia el techall e dirrek el di dolengit er a rebek el chad el uasei, please, e merekong mstop el melatech a mlai, mstop el lolekngemed a ralm, e di de ngar er aike el usbechel a ralm el base er aike el needs me a necessities er a rebek el chad el rokui. Di ulebongel e di kluut el kuk mo er sel tekoi er a seseb e kid tia el ngar tiang e President e ngii a kuk mla me tekoi el uasei ng ngar er ngii a seseb er a dirrek el bebul a Irrai er chelechang. Me ng kede melemolem el olengit er a rebek el chad el rokui el uasei bo de kaingeseu el bek el chad e de make sure e de prevent aika kid el tekoi er a seseb er a beluu er a Belau. Kede chimo el kabelment er kid el oureor el kirel tia el merrob er tia el virus me ng diak el siseb er a beluu er a Belau me ng klou el resources er kid a di chitii el kirel. Me kede dirrek el olengit el uasei de prevent a tekoi er a seseb me a ngera ngklel me lak kuk el divert a bebil er a resources er kid el kirel aike kid el tekoi. Me ak di nguu el mo er isei kid el lmuut el di mereng a suliu. Ng ngar er ngii a ker el mo er a Vice President aika el kuk bla ldung. Kora diak e, Mister President. Me ak di lmuut el mo obengkel a Vice me a rechad er a National Emergency Committee, me lmuut el appeal e Salvador, el oeak kemiu a media el mei er a beluu. Tia el omeleseb a kmal mekngit a rengud e unfortunate el situation el ngar er ngii. E a seseb a diak a di el ngii el tmaut. Te ngar er ngii a rengeleked el kumerang el uaseng diak el ungil understand fully er a impact er aika el tekoi el loruul. Me ng ak appeal el mo er a governors, appeal el mo er a rubekul Belau, appeal el mei er a chedam me a rechedil me a community el uasei me bo dedak el bek el chad, e de bulis er tia el tekoi er a omeleseb er aike el jurisdiction er kid me a lsekum ke chad er a Ngerchelong, ke chad er a Ngaraard, Ngardmau, Ngeremlengui, Irrai, Ngatpang, e chimo el beluu el mo make sure e ng diak a seseb er a chelsel aika el kerensel a community er kid. Le ng diak el sebechir a rebulis el di derurt el omekoad a seseb el di derurt el check el uasei ng techa a mermang er a tkul a rael e oltaut aikang. Me ng if necessary a rangers er aika el state le tobed el mo me kuk le patrol a tkul a rael me a rechad er a beluu me ng omesa ngii di el suspicious activity e report er ngii. Di a kulengit er a rubekul Belau el uasei ng mla mo kired el dirrek el oeak a tekoi er Belau e mrellii a bul er a omals er a rechad el meleseb er a beluu. Me bo lengar er ngii a meringel el belsel el oltirakl a kuk llechul a siukang, le ng a omeleseb a diak di el temall a chereomel, me ng tomall a klechad me a klengar er a rechad el ultuil er aika el chereomel er kid. Me ng, I think we really have to come together el address er tia el tekoi er a seseb. El uaisei kid el kmal dry, e lorael a ralm el mo er eou, Me ng mengal kede olekngemed a ralm el omekoad a seseb, which otherwise kede kuk kired el sebeched el save el omech a usbechelir a rechad. Me ng diak el kekerei el tekoi e Salvador. Kulengit er a rebek el ngalek me domeklatk er a remeklou el chad me lak lousbech a ralm el terrekakl. Me if you're a student, if you're a child, e bai mo meklatk er a remeklou el chad el melatech a mlai me a lechub e te melubs a bung me a lechub e te ousbech a ralm el terrekakl. Kede mla mo soiseb er sel lolekoi er ngii a Vice President el uasei kede ngar er a phase 2. A next ng mla mo kired el ngar er a water rationing, e se diak el soad el mo er a temel a ralm el open me a kuk temel close. So there's a lot of things connected, tia el effort er kid, me again, a kubengkel tia el cherrengelel a cabinet e appeal el mer kid a rechad er a beluu. Let's take matters into our hands. E de help er a professionals er a toktang me a rebulis me a ikel ureor el kirel kedmekiil. Minister Obichang, a ngar er ngii a somiu el kora, diak a, me ng sei kid kuk ngar er ngii a few minutes er kid me debsa techellel a Minister Sadang me le kora meskid a ureor er chelecha el kirel a kuk ukeruul er a keizai me a delengcheklir a rechad. Kmal mesaul e President, e ungil tutau el eko er kau me tirka el chad er a media. Sel committee er kau el bla mcreate er ngii a melemolem el make a recommendations, e dirrek el mla identify a ikel viable source of funding el kirel tia el coronavirus el bla bo dechelebangel er ngii, me a klukuk a ki di mo meet e finalize aike kid el rokui el recommendations el mo er a leadership, e dirrek el di osisiu el taem e ng mo start a drafting er aike el required legislation, el including er a supplemental el dirrek el mo address aike kid el rokui el issues el ki bo m-identify er a lobengkel sel mle kot el draft me a mo finalize er a meeting er a klukuk er a 2 o'clock. Me ng di kirel soak el report e President, me bo ki bo finalize a report kung, e sebeched el discuss aike el detail el kirel. Sulang e Minister Sadang, e kuluuchais el kmo kom mla identify source er a funding. Se er a last el mo ouchais e kemiu el ngedecheduch el kmo kede mo ousbech er a ngar er a 45 million el kirel tia el impact er a coronavirus. Sebechem el ouchais el kmo ngera ikel mo source er a udoud el mo kirel aika el ngeso. Sulang e Salvador, e tia kirel kora, ng dirkak el approve er ngii a leadership, e ng di a kot el uchul e kid a ungil medengei el uase chelecha el taem e ng ngar er ngii a sel $23 million el dirrek el ngar er a reserve fund er kid. Dirrek el soak el ouchais el uase ng ngar er ngii sel $15 million el available er a ADB el kirel a ua tia kid el, e a tekoi a mla mei el uase kede di luchesii a babier el mong e ng activate er kid e sebeched el mo aike kid a ikel teblo el source el sebeched el mei el mekereklii tiang, e a request er kid er sel 45 million a ki bla msubmit er ngii el already. Me kede uldasu a se ki di mo make a recommendation er se kid el overall needs er a beluu er a Belau, e kid a oureor el obengterir a rechad er a Olbiil el ousbech a ikel kuk available, me a ua sel bo luriul el taem e de ngar er a ikel udoud e kede di replenish aike kid el bla de ngar er a reserve er kid, me se kid el contingency er kid el kirel a disaster funding er kid. Me ng aike kid a ki bo make a recommendation, se kid a ungil medengei el rokui el uase aikang a mo require a llach er a Olbiil er a Kelulau el mo authorize, appropriate, me aike el bo lousbech er ngii, aike kid a mo deruul a se kid el process el once a ki mo identify er ngii el okiu a recommendation er kemam. Sulang Minister Sadang, te ngar er ngii a rechad el kuk mla rongesii a isel tia el ngeso er a government el tuobed el mo er a rechad er a beluu. Te ngar er ngii a kora mla mekedong el mei el kmo se kemam el mla mo diak a ureram el oureor er aika el tourism sector, a ki report el mo er ker, te employer er kemam a ki report el mo er a government, a government e ng ngera el ministry me a lechub e te destalad e te mo er ker. E uaisei kmo te mla get affected er tia kid el coronavirus. Uaisei Bador, me chelecha kid a, chelecha el taem a ki dirk try el mo omes el uase ng a process mo ua ngera teletelel. Me ng diak el sebechek el ouchais er kau el uasei ng ua ngera a teletelel, me ng aki sel ki bo moruul sel report er kid e kede make a recommendations, e ng di ua ikel kulekoi el uasei ng mo part er a sel legislation sel bo lepass er ngii el authorize er a ngii di el agencies el mo se ng grant, ng loan without interest, ng combination of both, ng aike kid a sel kilbo el merek e de make a recommendation sel bo er a llach, e kid a mo sebeched el discuss er a sel detail er a process. At the meantime, e aki dirrek el recommend el sel ngar er ngii a kora ungil el uldasu el kemiu a omes er ngii el mo expedite er a process e beot, e also we welcome those el dirrek el mo sebeched el kmak e kudmeklii tia el mo beot er a rebek el chad e ngosuterir tirke el kmal kired el ousbech a ngeso. Sulang Minister Sadang. I got two question. One a mo er a Minister Sadang, me a one a mo er a Minister Education. Minister Sadang, sel ng ua di follow up er sel mle comment, question er a Sadoi. Ng ngar er ngii a rechad el oureor el mo er aika el tour companies, for example, tirka el omekall a ert, tirka a bebil er tir a locha diak el necessarily te ngar er a regular payroll, aike el kombalii. Me ng dirrek el ngar er ngii a kora question el uasei, me, you know, te mo er a lsekum te ask a help, le ng usually aike el kombalii a di pay them el cash, e diak el tir a kmal di, tirke el kot el mo diak a urerir el chad er a Belau. A mo er a Senate, I mean, a mo er a Minister er a Education, me chelecha el diak a COVID-19 er a chelsel a beluu er a Belau e a skuul a melemolem el close el until April 7, April 17. Me bakbong e ng di mla me ker me a kot e le tia el problem, tia el issue el bla mraise er ngii a diak di le bo er a boat operator. Te mo er a rechad er a makit el mle provide a kall el mo er tirka el tour agencies. Te mo er tirka kid el makit el ngar er a Bethlehem el mla mo diak. Te mo er tirka kid el chad er a omenged el mla er a chei el olab el mo er a Happy Landing e dikeang. Mo er tirka kid el chad er a omenged el ngilai a bilsengir e dikea el sebechel. Me aike kid a ikel rokui el ki bo mo mei, ki bo mo mes, e assess el uaseng telang a financial impact er ngii, me sel ki bo moruul sei kid el recommendation el mo er a leadership, a ki mo ouchais el sel telang me a bo doltobed er ngii el udoud el ua ngera teletelel a doltobed er ngii el mo er tir, el ngeso el mo er tirke el chad, e ng mo spell out me ng mo beot er a rokui el chad. Kid a kemiu a omes a sel news er a Merikel, sel ngeso er chelecha el mla tuobed el mo er a rechad me a siobai. Betok aike kid el issue er chelecha el uaseng tobedang el mo er a rechad el diak el lousbech. E kid a soad el make sure a sel tobed aike kid el ngeso el mo er tirke kid el chad, e ng mera el mo er tirke el chad el diak el lousbech, ng kuk diak el bo er a ngodech el siobai me a lechub e ng ngodech el chim el tir a diak el lousbech. Me aike kid a ikel ki mo mes e mo finalize a recommendations el obengkel a proper legislation me ng mo sebeched el implement er ngii el mera el mo ruebet er a sel kid a mla identify er ngii el uaseng issues er kid. Me Dix, VC, a ikel lolekoi a minister, ng kmal meklou a ultutelel. A kot e Salvador e sel mo priority er kid a make sure e ng diak a rechad el mo, a rokui el oureor er a government me a state, a national me a state governments a melemolem a employment er tir. Last thing we want a mo er ngii a unemployment er a beluu er a Belau as a result er tiang. A private sector me ng uaisei. Ng ngar er ngii a ikel ngeso er chelecha el sebeched el kuk oeak a government er kid me a ududed e kede ngosuterir a private sector, me a ikel dirrek el bo domsaso er a outside el mei el mo uchul e kede dirrek el olengeseu er tir. Ng di we're in this together. Diak el belkul a se ng government a diak domekerreu er a private sector. We have to help the private sector el dirrek. Me a rua NGOs, non-government organization. Aike kid er chelechang a merael a ureor er ngii el kmal mo obleketakl el uase ngera el ngeso a kuk sebechel a national, ngera el ngeso a kuk sebeched el, a lechub e ng obligation el sebeched el waive, me ng kuk a rechad a orreked a udoud me ng diak lepay e teksir, me a lechub e ng ngera ngklel, ngera el ngeso a kuk sebeched el oeak a ikrel Belau, e kede oeak a loan, kede oeak a federal government, kede oeak a US, e kuk kmal ngosuterir a rechad me ng Bek el bedengel a ngeso el sebechel el mo ruebet el mo address er a unemployment. Le ng diak el soad a lebo er a chad a bo luchul. El a ng soad el smisichii sel uasei a WIA, Workforce Investment Agency, el Josephine Ulechong a orurt er ngii, tiang a program er a national government me a federal government el dmak. They are currently working er chelecha el melai a survey me a siasing er a, me a file er a ngii di el chad el diak loureor, especially private sector. Matthew Rudimch a chairman er a board, e kid a mla tutkii me ng Mister Rudimch er chelechang a ua lomtechei representative er a government er a Belau el kuk mengedecheduch er a government er a Merikel er aike kid el siasing er a unemployment er a chelsel a beluu er a Belau el rokir, including a government me a private sector, me a NGOs. Tirke kid el dersta el chad el tirke el kmo self-employed. O, self-employed el tang a diak a statistics el, di tirke me ng dirrek el kirir el mo file. So I urge everyone el uasei, bo er tia kid el obis er a rua WIA, el oungerachel er ngii a Josephine Ulechong, e mregister el uasei ngak a ulureor er ker, e dikea kureor, mle tela a kerrekerengek e tia kid a situation er ngak. Le ikei kid el data me a information a dirrek el ki bo multuil a government me a rua me a finance, e dirrek el mo medengei el uasei ng kmal tela el udoud a dousbech el remurt er a chelsel a beluu. Of course, tirke el ngar er a labor department a dirrek el mo sebechir el compile a bebil er a statistics me a lechub e ng data. Ng di sei kid el obis er a WIA. Sei kid a kmal accurate el office el mo meskid a true siasing er a unemployment, especially in the private sector. So we want to emphasize er sei kid el tekoi as much as possible. Sulang, Mister President. Ka bo Minister, sulang. Oi, mesulang, mesulang er a kmal ungil ker, e kede kmal medengei el uasei ng betok a dirk tokuni parents me a rengalek er a skuul el kmal oker el uasei me chelecha el uaisei kede mekerang. A skuul a delongelii el mo muchel er a, lmuut el mo muchel er a April 20. Ng di aike el ulebengkel a Ministry er a Health me a NEC, e ng kede mo melemolem el ua rebek el chad el me medechilii tia el ureor er a Ministry er a Health el mo merek. Bo lemerek sei kid el mla mekedmokl a rokui, me ng chimo el beluu el ngar sei kid, le subelir a rengalek a mla mekedmokl el rokui, di mle last week er sel release el announcement, a sensei a liluut el report el mo oureor, e kudmokl a subelir a rengalek el rokui, me aike el se er a Friday, me chelecha el sils e te merous aike el rokui el tablet el mo er a rengalek, el alta e me te di public schools, me aike el rokui el kuk sebechir el odars el mo er tirke el kmal mo mekekerei el ngalek, tirke el ngar er a kot el skuul, mo er a ongedei el skuul, e tirke el diak el bo el online. Me a rengeleked er chelechang a ua el kldmokl er a chelsel aika el eru el sandei el diak a skuul. Me sei kid el remote learning a ngar er a blai el mesuub, me tirke el betok el groups a mla mekedmokl er a resensei me a re students er tir er aika el skuul el rokui, me ng melemolem me sei kid. Melemolem me sei kid, e kid a kuk mengiil er a tekoi el tuobed er a Office er a President me a Ministry er a Health me a NEC el uasei me ng mla kede mla mo ngerang e kirel ker, le ng kede build a confidence me a sel environment le ng mera el uaisei, e le ka mle sensei me ke medengei el uasei sel face to face interaction er a sensei me a ngalek a kmal klou a ultutelel. Me ng kede melasem e doutekangel, le kede ua rebek el chad el uasei we need patience. Le ki medengei el uasei kmal betok a parents el kmal mla mo ouresles me a rengalek me te dirrek el mla mo ouresles. Di kede ua rebek el chad el uasei me dongelii, e dongiil er sei kid el bla le kot el announce er ngii el date. Me bo le mo terrekokl e merekong e kuk bo domdasu er sei kid el after. Sulang. Diak, sei kid a point, e kemiu el chad er a media, skuul a melemolem el ulengull. E a Minister Roberts me a rechedal, e ng isei a set up er tia el testing systems er kid, remuul a quarantine el mo ungil, me ng sel status quo el kede monitor er a rengeleked, me ng ngar er ngii a kora ngalek el smecher e kora mo, ikang e kede ng sebeched el ngar er ngii a techelled el mereched el test er ngii ourselves el uasei ngkang. Engdi, like everything else, ng melemolem el close tia el border er kid, me ng sei a klou el diak de sebeched el open a skuul e de open a border. Ng kuk open a skuul e melemolem el close a border er kid. Ng di ngar er ngii a testing kits me a quarantine system in place. In the event e ng ngar er ngii a ngalek er a skuul el soal symptom, e ng kede mereched el respond to it. Sulang, Mister President, kede di mle kid a question er a media el mer kau me tirka el ministers. Okay, diak, me ng ungil e dolengit er kemiu me de continue daily, de continue el monitor tirka el neighbors er kid er a Guam me a Saipan. It's really sad, Salvador, el chelecha el taem e sel mo mes a kmeed el sechelid el chad er a Merikel, ng dirkak el hit er a ceiling er a sel kot el chetituok el taem er tia el COVID. They're going to go a lot worse before they even start to get better. Me ng kede dirrek el odars a nglunguched el mo er a United States of America, el tir a kmal friend er a Belau, especially tirka el bebil er kid er a Guam me a Saipan, continue el oltekau er a rechedad me a rengeleked, e unfortunately, ng dirk melemeakl aika el numbers el mo er tir. Kede oba klou el reng e monitor aike kid. Engdi, Vice President me a Minister er a Health me kemam el rokui a olengit er kid a rechad er a Belau me kede kuk meruul aike el doruul er a chelsel a beluad el mo uchul e a health er a rengeleked me a rebek el chad a di mo ungil. Me a remechuodel. Kom kmal mesaul.